יעצט האלט מען די גמרא, דף קג עמוד ב'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכי' עליו השלום, ס'היינט אויך מיין מאמע'ס מאמע'ס יארצייט, מיין באבע תפארת, אויך מרת רבקה בת רבי יוסף דוב. תהא נשמתה צרורה בצרור החיים, און אויך מ'האט געבעטן מיר זאלן נאכאמאל דערמאנען די טעלעפאן sponsors, so די טעלעפאן sponsor פאר חודש תשרי איז רבי שיע פאסטן, זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. so, די משנה גייט מסביר זיין ווייטער די דינים פון א פאלד, מ'פארקויפט, די מענטש האט פארקויפט א פעלד, אמאל האט ער געזאגט מיט א special exact size, א designated lot size, די משנה'ס לשון איז מידה בחבל, מ'האט גענוצט א measuring tool to get the exact price, און then איז א פרייז א size פון אפגעשאצט, בערך, הן חסר והן יתר האט די משנה געזאגט, אין ענגליש וואלט מען עס גערופן more or less, it's approximate, it's not exact. Now, די גמרא גייט יעצט ארומרעדן וואס וועט זיין ווען מ'האט נישט גענוצט any פון די צוויי extremes, מ'האט גענוצט א plain ע לשון, נישט exactly, נישט approximately, מ'האט גענוצט א פארעווע לשון. איבעיא להו, האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה. בית כור סתמא, ער זאגט plain ער פארקויפט דיך א בית כור, ער זאגט נישט אויב ס'איז exact, ער זאגט נישט אויב ס'איז בערך. מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה? When he goes a little bit off דארף מען rectify ען, דארף מען reconciliation, whatever, consolidate, אדער מ'גייט עס לאזן אזוי ווי ס'איז. So אונז האבן געשמועסט די שיעור פון מכירה וואס גייט מבטל זיין די מכירה איז א פערטל קב פאר א סאה, which is one twenty fourth from the whole picture. Percentage wise it's four point two percent. און that's די שיעור וואס מ'גייט מוותר זיין. So ווען מ'גייט אראפ פון א א פערטל קב אביסל מער אדער אביסל ווייניגער, טאמער ס'איז אסאך דארף מען זיכער fix ן אפילו ווען מ'האט agreed אויף א בערך'דיגע לשון מער ווי די amount, טאמער ס'איז ווייניגער גייען מיר ארום רעדן. Now, I'm sure everybody is like, come on, כ'בעט דיך. סטעפאנסקי האט געזאגט היינט, טאמער עטס פארשטייטס נישט, it's not you, it's. ער איז געבליבן שטיין. דער רבי דוד שפירא האט דערציילט אז ס'איז געווען צוויי בחורים אין די ישיבה פון די חפץ חיים, זיי האבן געלערנט די פרק און ס'איז אנגעקומען ביטער ביטער שווער, זיי זענען אריינגעגאנגען צום חפץ חיים און האבן זיך אויסגערעדט דאס הארץ ווי שווער ס'קומט זיי אן, how they're struggling with it, און like they wanted to cash out, cancel out, I don't know what, האט ער זיי געזאגט אז נאך 120, whoever איז דורכגעגאנגען די שווערע גמרות, אפילו מ'האט נישט אזוי פארשטאנען, מ'האט עס נישט קונה געווען אינגאנצן, בעולם האמת דארף מען עס שוין פארשטיין, און האסט געארבעט דא, you did what you could, you went through it, האסט גע push ט די שווערע וואסערן, דארטן וועט מען דיר שוין געבן צו פארשטיין. דער וואס האט נישט אפילו גע try ט, ער וועט נישט צוקומען צו דעם, so ממילא, לאמיר דורכשטופן, לאמיר דורכאקערן to the best of our ability, if you don't understand it, it's not you, it's me, I'm trying my best, און אם ירצה השם נאך 190 גיימיר לערנען נאכאמאל צוזאמען וועט אלעס פארשטיין. מ'רעדט פון די חפץ חיים מיט ברכות, האב אריינגענומען אפאר יאר צוריק א פרוי דא אין מאנסי, האט געזאגט, 106 יאר אלט. די baby שוועסטער איז מיטגעקומען, 99. She was only on one medication, א blood pressure medication, די 106 year old. די 99 year old was on nothing. זיי האבן ביידע געהאט א ברכה פון פון אריכות ימים פון די חפץ חיים. די חפץ חיים איז געווען זייער עלטערן אין מסדר קידושין. But I think the secret איז זיי האבן ביידע נישט חתונה געהאט. איך זאג גארנישט, forget, איך זאג גארנישט. על כל פנים, Doctor Israel walked into the room, און די יונגערע הייבט אן שרייען, Doctor Israel, look at me! Why did you take away my license last year? I'm perfectly fine, איך קען נאך drive ן, there's no reason you took away my license. אגב, דאס איז די חפץ חיים. So, די דברי חיים, די הייליגע צאנזער רב האט געהאט א מנהג צו דערציילן שבועות האט ער געהאט א זאך ס'האט געהייסן קרעפל תורה. יעדע שבועות האט מען דערציילט קרעפל תורה, כ'מיין די צאנזער, די קלויזענבורגער טוען נאך אלץ אזוי, פארשידענע צאנזער אייניקלעך טוען נאך אזוי. געווען גאר גאר א לומדישע שיעור. די גרעסטע לומדים, די גרעסטע תלמידי חכמים had a hard time keeping up with it, ס'איז אנגעקומען ביטער שווער. איין יאר נאך די דרשה האט דער הייליגער צאנזער רב געזאגט אז יאסל ראפע איז דא געווען ביי די שיעור און ער האט אויסגעהערט און ער האט פארשטאנען די גאנצע פשעטל. Now at that point האט ר' יאסל שוין נישט געלעבט, he wasn't there around physically, בחיים חיותו האט ער נישט געקענט מיטהאלטן אזא שיעור, אבער obviously האט ער מסתמא based אויף די חפץ חיים'ס ווערטער לכאורה האט ער גע try ט to the best of his ability, נאכדעם ווען ער איז צוריק געקומען ווען ער made a U-turn האט מען שוין מן השמים משלים געווען whatever was missing. On that note, זאגט די גמרא אונז האבן דא א שאלה טאמער מען האט נישט גענוצט א exact לשון, מען האט נישט גענוצט קיין בערך'דיגע לשון, מען האט געזאגט בית כור, סתמא, אן without anything else, וואס איז די הלכה? So זאגט די גמרא תא שמע, לאמיר try ען צו ברענגען א ראיה פון די פון די משנה, פון די אנהייב פון די משנה. די משנה איז געשטאנען, איינער זאגט פאר זיין חבר, בית כור עפר אני מוכר לך, איך פארקויף דיך א בית כור, עפר מיינט אז מ'גייט איינפלאנצן דארטן, מידה בחבל, I'm gonna measure it exactly, to the T, to the האר, די exact longitude and altitude and whatever, longitude, די עיקר איז אז מ'ווייסט בערך די ווערטער, attitude, correct, די אלע זאכן איז, די עיקר אז מ'ווייסט וועגן די ענינים that's good enough. איז טאמער די מוכר האט געגעבן פאר די לוקח פחות כל שהוא אביסל ווייניגער פון א בית כור, ינכה גייט מען עס deduct ן, פארוואס? ווייל מען האט געזאגט exactly, it means exactly all the way. יתר כל שהוא טאמער האט ער געגעבן אביסעלע עקסטרע, יחזיר גייט די לוקח דארפן צוריק געבן די עקסטרע. but לאמיר מדייק זיין, ער האט דא גענוצט די ווערטער מידה בחבל. די reason פארוואס דא די אלע דינים אז מ'גייט אזוי מקפיד זיין איז ווייל ער גענוצט די ווערטער מידה בחבל exactly איז משמע הא סתמא טאמער האט ער נישט צוגעלייגט די עקסטרע ווערטער ער האט נישט געזאגט exactly איז כהן חסר הן יתר דמי it's as if he said approximately און ממילא ביז א פערטל קב קרקע מער אדער ווייניגער גייט מען מוחל זיין און מוותר זיין איין אויפן צווייטן. זאגט די גמרא I like this פשט but we have a technical difficulty ווייל אימא סיפא לאמיר קוקן ביי די end פון די משנה. ואם אמר לו, אויב האט ער געזאגט איך פארקויף דיך א בית כור עפר, הן חסר הן יתר, דעמאלסט איז אפילו פחות, אפילו האט מען געטון אביסל ווייניגער רובע לסאה, או הותיר רובע לסאה, הגיעו גייט מען מוותר זיין. so גייט מען מדייק זיין די reason פארוואס מ'איז מוותר ווייל ער האט צוגעלייגט די ווערטער הן חסר הן יתר. דעמאלסט ביסטו מוחל, אבער הא סתמא, טאמער האסטו נישט געלייגט די עקסטרע ווערטער, איז כמידה בחבל דמי, as if he said exactly to the T. so אונז האבן א סתירה לכאורה פון די דיוק פון די רישא און די דיוק פון די סיפא. איך וויל באדאנקען דא יאסי וואליגער פאר דערמאנען אז מ'זאל דערמאנען די חודש'ליכע sponsor, אונז האבן געטוען אזוי ווי דו האסט געהייסן, we stand corrected, we'll be better in the future. אלא פירט אויס די גמרא מהא ליכא למשמע מינה. פון דא קען מען נישט ברענגען קיין ראיה, איך קען נישט זען, איך האב נישט, איך האב א ראיה אזוי, איך האב א ראיה פונקט פארקערט, so פון די משנה קען מען נישט ברענגען קיין ראיה. זאגט די גמרא תא שמע, לאמיר try ען צו ברענגען א ראיה פון א ברייתא. so מען לערנט אין די ברייתא, בית כור עפר אני מוכר לך, איך פארקויף דיך א בית כור עפר, איז זאגט די ברייתא, אדער טאמער דו האסט געזאגט כבית כור עפר אני מוכר לך, approximately, נישט exactly, approximately, אדער אויב ער האט געזאגט הן חסר הן יתר אני מוכר לך, little more or little less, איז אפילו פחות רובע לסאה, אפילו אויב האט גענומען אביסל ווייניגער, האט געגעבן אביסל ווייניגער פון א פערטל קב צו א סאה, או הותיר רובע לסאה הגיעו גייט מען עס לאזן, די deal איז final, we're not gonna, there's gonna be no backsies, no exchanges, אלעס בלייבט אזוי ווי ס'איז. אלמא, ניין לכאורה פון די ערשטע פאל פון די ברייתא איז משמע, שטייט אפן actually, אז סתמא נמי, אפילו ווען די מוכר זאגט בית כור עפר סתם, ער זאגט גארנישט, ער זאגט נישט אז ס'זאל זיין פונקטליך, ער זאגט נישט ס'זאל זיין בערך, איז כהן חסר הן יתר דמי, it's as if he said approximately, און אלע יעדע איינע פון די צוויי זייטן קען באשטיין מוותר צו זיין ביז א רובע פון א קב per סאה. זאגט די גמרא ניין, ס'איז נישט קיין דריי אנדערע פעלער אזוי ווי דו האסט פארשטאנען אין אנהייב, נאר התם פירושא קא מפרש, די ברייתא איז מסביר אין די סוף פון די ברייתא וואס ער האט גע try ט צו מסביר זיין אין די אנהייב פון די ברייתא. אין other words, די ברייתא רעכנט נישט דא אויס די דריי separate פעלער, נאר מ'רעדט וועגן א general conversation און נאכדעם he elaborates and gives you more פרטים more information. איזהו בית כור שהוא כבית כור, וועלכע בית כור האט א הלכה כאילו אזוי ווי ער וואלט געזאגט מיט א כף הדמיון כבית כור, כגון דאמר ליה למשל ווען די מוכר האט געזאגט צו די לוקח איך פאק בית כור עפר אני מוכר לך הן חסר הן יתר, גייט מען מפרש זיין די ברייתא די דין פון די אופנים וואס די מוכר זאגט ער פארקויפט אים אדער כבית כור, אדער בית כור, הן חסר הן יתר, אויף אזא אופן איז די הלכה אז ביז א פערטל קב גייט מען מוותר זיין, ווייל ער רעדט נישט וועגן די פאל פון בית כור סתם, ס'איז נאר דא צוויי פעלער, אדער בית כור וואס איז אזוי ווי א בית כור, דאס איז which equals הן חסר הן יתר. מתקיף לה רב אשי האט רב אשי געפרעגט א קשיא, אם כן אז די ברייתא רעדט נאר וועגן צוויי פעלער, נישט דריי פעלער, אני מוכר לך, אני מוכר לך, למה לי? ס'דא דריי, די פליישיגע אויג זעט עס אזוי ווי דריי פעלער, נאך יעדע פון די דריי פעלער לייגט מען צו אני מוכר לך, which means אז ס'האט זיך יעצט געענדיגט א פאל. היות ס'שטייט דריי מאל אין די ברייתא אני מוכר לך איז משמע אז מ'רעדט וועגן דריי אנדערע פעלער. three separate instances וואס ער וואס ער פארקויפט אים דא. אלא לאו, נאר לכאורה קען, זאגט רב אשי, וואס? correct, אבער אונז האבן געוואלט זאגן אז ס'נישטא דריי פעלער ס'איז נאר דא צוויי, און איינע פון די פעלער איז מסביר step one. אבער אויב ס'שטייט דריי מאל אני מוכר לך, that means like a period and we're starting from scratch, period we're starting from scratch. פארוואס שטייט דריי מאל? טאמער ס'איז נאר דא צוויי פעלער, וואלט צוויי מאל געדארפט שטיין אני מוכר לך. אלא לאו שמע מינה, נאר לכאורה גייט מען ארויסנעמען פון דא אז סתמא ווען דו לייגסט נישט צו קיין עקסטרע ווערטער, נמי כהן יתר חסר, הן יתר דמי, it's also a little less a little bit more, די סתם גייט מען גיין מיט די בערכ'דיגע לשון, פירט אויס די גמרא שמע מינה טאקע א גוטע ראיה. היות ס'איז נישט אזוי common אין דעמאלסדיגע צייטן אז מ'זאל measure ן א שטיקעלע קרקע exactly exactly, ס'איז נישט געווען קיין surveyors on call. טאמער האסטו געמיינט exactly, האסטו געדארפט ארויסזאגן די ווערטער מידה בחבל which would mean יא איך וויל ס'זאל זיין פונקטליך, היות דו האסט עס נישט געזאגט נעם איך אן אז מסתמא האסטו געמיינט הן חסר והן יתר. נישט אין די ברייתא. without any description. That was the שאלה. Not more or less, and not precise. ער זאגט plain, קען זיין ס'מיינט נאר אויב ס'איז זיין אביסל מער. Why, וואס איז זיין מיט אביסל ווייניגער? די די יענער דארף אויך מסכים זיין צו דעם, די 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 buyer, so maybe די buyer says, אה, א פאל ווי ער זאגט איך פארקויף עס דיר, it's not being specific, It's approximate. It's only if it's a little bit more. דעמאלטס וויל איך גרייט מוותר זיין. So usually טאמער דו ווילסט אין ביזנעס usually it's דו ווילסט איך זאל מוותר זיין, דארפסטו אויך מוותר זיין. So if we're not מדייק, okay, or he wants to buy, he has the property next door and he wants to buy, קען עס דרייען ביידע וועגן. Now היינטיגע צייטן לכאורה any piece of קרקע, זאגסט נישט, כ'זאג נישט דו זאגסט שלעכט, היינטיגע צייטן any piece of קרקע וואס מען פארקויפט איז כאילו מען זאגט בפירוש במידה וחבל, try snipping off a piece of your neighbor's property, you'll be sued to oblivion, עס וועט גארנישט איבערבלייבן, ס'איז מ'פארקויפט נאר א קרקע, קיין שום באנק וועט נישט געבן קיין mortgage נאר מיט א exact lot size און די פונקטליכע רשימות וואס איז פון די town, ס'איז exactly exactly exactly, מ'זעט אז די מציאות האט זיך געטוישט אנדערש ווי ס'איז געווען אמאל. איז געשטאנען אין די משנה, מאי מחזיר לו, וואס גייט די לקוח, די buyer גייט דארפן צוריקגעבן? מעות, ער דארף אים אפיציעל צוריקגעבן די געלט. און אלעס אויב ער האט באקומען צופיל דארף ער אים צוריק געבן cash. אויב ער וויל אויב די מוכר וויל צוריק די קרקע, גייט די מוכר דאס קענען טון. און די משנה פירט אויס פארוואס טאקע, why are we always giving the benefit of the doubt פאר די מוכר, ווייל מען וויל שטערקער מאכן די כח פון די מוכר. די משנה האט מסביר געווען די תקנה צו צווינגען די לוקח to give cash or the property איז always for the benefit of the מוכר, ער גייט מאכן די decision. So אויב די מוכר וויל בעסער צוריק באקומען די actual קרקע, קען ער עס באקומען. ער וויל האבן cash, קען ער באקומען cash. דער רשב"ם איז מסביר, דער מוכר, אויב ער קומט צוריק די עקסטרע, היות ס'איז נישט קיין חשוב'ע שטיקעלע קרקע, לאמיר טראכטן, it's a one foot by a hundred feet, וואס קענסטו טון מיט אזא שטיקעלע קרקע, קענסט גארנישט בויען דארטן, אויב אזוי איז עס גארנישט ווערט. דער לוקח וואס האט יעצט געקויפט א acre, פאר אים צו האבן נאך א פיס איז עס א מעלה, there's properties that sell at one acre, there's properties that sell at one point one, so דער לוקח האט סאך מער צו פארדינען, so די victim over here איז די מוכר ממילא גייט מען אים געבן די benefit of the doubt. Now, די גמרא גייט פרעגן אויף דעם א קשיא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז מען זארגט זיך נישט נאר פאר די מוכר נאר אויך פאר די לוקח. פרעגט די גמרא לייפות כוחו של מוכר אמרינן, we're worried about די מוכר'ס power, לייפות כוחו של לוקח לא אמרינן, מען זארגט זיך גארנישט, די חכמים זארגן זיך נאר וועגן די מוכר, איז נישטא א פאל ווי מען דארף זיך אויך זארגן פאר די לוקח? והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אויב די מוכר זאגט בית כור עפר אני מוכר לך, הן חסר והן יתר. און למעשה, פיחת שבעת קבין ומחצה לכור, די whole property was a כור לאמיר זאגן, און ער האט געגעבן ווייניגער מיט זיבן און א האלב קב per כור. זיבן און א האלב כור איז די זעלבע זאך אזוי ווי א פערטל קב per סאה. די amount that's approved. או הוסיף שבעת קבין ומחצה לכור, ער האט צוגעלייגט עקסטרע. איז די הלכה הגיעו די sale איז final אזוי ווי ס'איז. טאמער ס'איז יותר מכאן, מער פון די זיבן און א האלב קב, איז כופין את המוכר למכור גייט מען צווינגען דעם מוכר צו פארקויפן די עקסטרע שטיקל קרקע, ואת הלוקח ליקח, און אמאל גייט מען צווינגען די לוקח צו קויפן. Now אין די סיפא פון די ברייתא שטייט אז די מוכר האט נישט די זכות, די right always to decide טאמער ער גייט צוריק געבן די קרקע, טאמער די לוקח וויל עס בלייבן דערמיט. Sometimes גייט מען טוהן פאר די benefit of די לוקח. נאר וואס דען, מען גייט אים צווינגען, מען צווינגט די לוקח צו קויפן די קרקע ווען די מוכר וויל עס פארקויפן. פונקט אזוי גייט מען צווינגען די מוכר צו פארקויפן די קרקע if the buyer wants to buy it. So זעהט מען אז די תקנה גייט גיין אלעמאל פאר ביידע צדדים, it's not a one way, סיי פאר די מוכר סיי פאר די לוקח. נאר לכאורה איז דאס א סתירה פון אונזער משנה, אונזער משנה איז געשטאנען אז מען זארגט זיך נאר פאר די מוכר נישט פאר די לוקח. זאגט די גמרא התם דארט וואס שטייט אין די ברייתא אז כופין את המוכר למכור מען צווינגט די seller צו פארקויפן די עקסטרע קרקע רעדט זיך נאר ביי א פאל כגון דהוה יקירא מעיקרא די price was let's say א הונדרעט thousand dollars וזל השתא און now די price dropped די value of די קרקע איז שטארק געפאלן דאמרינן ליה ווייל מען זאגט צו די מוכר אי ארעא יהבית ליה דו ווילסט אים געבן קרקע no problem, דו ווילסט ער זאל באצאלן? הב ליה כזילא דהשתא, since there is a price change, דו קענסט טאקע decide ן אויב דו ווילסט געבן קרקע אדער נעמען cash, די price we're gonna decide for you, ס'קען נישט זיין נאר פאר דיין benefit, דו ווילסט די קרקע? No problem, געב אוועק די קרקע, ער זאל באצאלן אבער באצאלן לויט די ביליגע פרייז. אין other words, ווען די ברייתא זאגט כופין את המוכר למכור, מען צווינגט דעם מוכר ער מוז פארקויפן, מיינט אז אויב ער וויל פארקויפן די עקסטרע קרקע, צווינגט מען אים צו פארקויפן לויט די lower price פון יעצט. אויב ער וויל עס נישט פארקויפן, נאר ער וויל בעסער מ'זאל עס אים צוריקגעבן, גייט מען אים נישט צווינגען עס צו פארקויפן, ווייל אין די משנה שטייט אז דער seller האט די זכות צו decide ן אויב מ'גייט עס פארקויפן, אדער מ'גייט עס נישט, אדער מ'גייט עס צוריקגעבן. פרעגט די גמרא והתניא, אונז האבן דאך געלערנט אין די ברייתא, אין א צווייטע ברייתא, כשהוא נותן לו, ווען די מוכר געבט פאר די לוקח די עקסטרע קרקע, נותן לו כשער, געבט אים based אויף די פרייז פון א סאה שלקח ממנו during די purchase price, איז משמע אז אפילו בשעת ווען די פרייז ביי די sale איז געווען טייערער יעצט איז עס געווארן ביליגער, האט די מוכר נאך אלץ א רעכט צו charge ן די העכערע פרייז אזוי ווי עס איז געווען פריער. די צוויי ברייתות האבן יעצט געלערנט אז מען גייט געבן די price change גייט גיין פאר די benefit אוו די buyer. זאגט די גמרא התם דארט די אנדערע ברייתא רעדט זיך פאר עס איז געווען א פארקערטע מעשה. כגון דהוה זילא מעיקרא during די writing of די קאנטראקט איז די פרייז געווען זייער low, ויקרא להשתא יעצט איז עס געווארן זייער טייער. זאגט די ברייתא אויף אזא פאל קען נישט די מוכר צווינגען צו באצאלן די טייערערע פרייז פון יעצט, נאר מען גייט גיין according צו די ביליגערע פרייז פון פריער. so אין other words, לאמיר עס צוזאמנעמען. בעצם די החלטה צו טאמער מען צווינגט די לוקח צו באצאלן cash אדער צוריק געבן די קרקע, דאס ווענדט זיך טאקע אינגאנצן אין די מוכר. דאס שטייט ביי אונז אין די משנה, די מוכר איז the one that decides. די משנה זאגט, לייפות כוחו של מוכר, he is in control. ווייל די ברייתא רעדט זיך ביי א אופן ווען there was a change אין די פרייז, די שעת מכירה ביז יעצט, it fluctuated, אדער ס'איז ביליגער געווארן די קרקע, ממילא די מוכר וויל מ'זאל צאלן אזוי ווי די original פרייז, אדער פארקערט, ס'איז געווען ביליג יעצט איז עס געווארן טייער, וויל די מוכר מ'זאל באצאלן די טייערע פרייז פון יעצט. אויף דעם זאגט די ברייתא, מ'זאגט צו די מוכר דו ווילסט ווייטער ממשיך זיין מיט די מכירה, אפילו אויף די שטיקעלע קרקע, no problem, give it to them whenever is the lower one, whether it was the original price or the price now, דאס גייט דער לוקח דארפן באצאלן. די לוקח געווינט basically אלעמאל. so דער מוכר געווינט אז ער קען צווינגען whether it's a sale or a refund, די actual פרייז גייט מען benefit ן, גייט מען געבן פאר די לוקח. יא, ער האט גארנישט געטון wrong. now, אונז האבן געלערנט די שיעור וואס מ'איז מוחל איינער אויפן צווייטן איז one twenty fourth, איינס פון 24 חלקים. now, די שאלה גייט זיין, how about לאמיר imagine איינער פארקויפט 24,000 acre. קומט אויס one twenty fourth איז א טויזנט acres. גייסטו דא אויך זאגן דער כלל אז מ'איז מוותר ווייל ס'איז one twenty fourth? אדער קען זיין ס'איז אזא גרויסע שטיקל property גיי איך נישט מוותר זיין. קענסט זאגן ניין מ'איז נישט מוותר, איין וועג קען מען טראכטן יא וואס איז א חילוק מ'איז מוותר פארוואס נישט it's one twenty fourth I'm מוותר. די צווייטע מהלך קען זיין ניין נישט אזא גרויסע שטיקעלע קרקע there's gotta be some guidelines. שטאנען די משנה שאם שיער בשדה בית האט האבן די מח האט איבערגעלאזט בית תשעה קבין מער פון די כור וואס זיי האבן agreed וכו' איז די לוקח גייט צוריק געבן די עקסטרע קרקע און מען קען אים נישט צווינגען ער זאל עס מוזן קויפן. אמר רב הונא, רב הונא האט געזאגט די עקסטרע תשעה קבין וואס קרקע שאמרו וואס מען האט געזאגט אין די משנה די לוקח גייט עס צוריק געבן צו די מוכר גייט אן ואפילו בבקעה גדולה ווען ס'דא אסאך אסאך mass mass amounts פון א פון כורים פון א כור. פארוואס? ווייל דער מוכר וויל נישט מוותר זיין אויף אזא גרויסע שטיקעלע קרקע even though ס'איז א קליינע percentage. so even though די מכירה איז געווען פון טויזנט כור און די טיש ניין קב איז נישט אפילו 1% פון די גאנצע מכירה, האלט רב הונא ס'ווערט נישט בטל פארוואס ס'איז א חשוב'ע פעלד פאר זיך אליינס, it's a decent size property, ממילא וויל ער נישט מוותר זיין. רב נחמן אמר, רב נחמן זאגט, נותן איז מוותר שבעת קבין און מאכט זיך זיבן און א האלב קב לכל כור וכור, נישט קיין חילוק ווי גרויס די property איז, אפילו אויב ס'איז humongous, די שיעור גייט זיין זיבן און א האלב קב, אויף אזויפיל גייט מען מוותר זיין. קד עמוד בית, זאגט די ברייתא ווייטער, ואי איכא מילתא, זאגט די גמרא ווייטער, ואי איכא מילתא יתירא לתשעת קבין, נאר ווען ס'גייט זיין אביסעלע מער פון די פערטל קב פער סאה, קומט אויס די סך הכל וואס ער לאזט איבער קומט אן צו די amount פון ניין קב, דעמאלס הדרא גייט ער צוריק געבן די עקסטרע קרקע צו די מוכר. so די ערשטע זאך לויט ר' נחמן זאגט ער, אונז קוקט מען אן איז עס מער פון די שיעור ביטול. וויפיל איז די שיעור ביטול? one twenty fourth פון די total מכירה. טאמער ס'איז נישט די שיעור גיי איך מוותר זיין און ס'גייט גייט cancel ן די גאנצע, ס'גייט בטל ווערן אין די big picture אין די גרויסע מכירה. טאמער ס'איז געווען מער פון one twenty fourth איז זיכער אז עס איז נישט בטל. אבער היות ס'איז ניין קב וואס דאס אליינס איז שוין א חתיכה ראויה להתכבד א חשוב'ע פעלד, אויב אזוי קען מען זאגן אז די מוכר גייט קען צווינגען די לוקח צו צאלן פאר דעם, אנשטאטס די מוכר זאל קענען צווינגען די לוקח צו באצאלן, קען די לוקח זאגן נעם עס צוריק, ס'איז אזא חשוב, וואס איז די פראבלעם מיט א קליינע פעלד? ס'איז גארנישט ווערט איך קען גארנישט טון מיט עס, אויב ס'איז אזוי גרויס, take it back you're not losing anything. קומט אויס פון אונזער סוגיא אז one twenty fourth איז מען מוותר. now דאס גייט מיינען, איך וויל פרעגן א שאלה, דאס מיינט אז מ'גייט אלעמאל מוותר זיין? מ'קען אפיציעל צוגיין צו איינעמ'ס פעלד און אראפגנב'ענען one twenty fourth? מ'איז מוותר, so קענסטו צוגיין צו דיין שכן'ס פעלד אראפגנב'ן א 24, לאו געזאגט זיכער זיכער נישט, כ'מיין ס'פשוט אז נישט, זיכער נישט, פארוואס? דווקא ווען דו קויפסט א גרויסע שטיקעלע שטח, I'm giving you a discount, איך בין מוותר ווייל we did business together מיט א עין טובה, אבער זיכער אז אן די פשיט אן די transaction גייט ער זיכער נישט מוותר זיין. אדער to put into perspective היינטיגע צייטן, לאמיר זאגן ס'דא א sale אויף buy one get one free, whether ס'זאל זיין א גאלדענע זייגער, צו ס'זאל זיין א פאר שיך, whatever it should be. קומט אריין א גנב און ער גנב'עט צוויי פאר. א חודש שפעטער וויל ער תשובה טון, טראכט ער יעצט, איינס ביסטו דאך געווען גרייט אוועקצוגעבן, you know what, I'll only return one, you're giving me one for free anyway. זיכער נישט. די reason פארוואס איך בין מוותר איז ווייל דו האסט געקויפט, איך האב געוואלט פטר'ן סחורה האב איך דיר געגעבן נאך איינס, whatever די reason פון די sale איז. וואס? New York City you get everything for free as much as you take, אבער מ'רעדט נישט פון דעם. ס'איז זיכער נישט אז נאר ווייל האסט געקויפט פאר דעם בין איך מוותר. איתיביה רבא לרב נחמן, דער רבא האט געפרעגט א קשיא צו רב נחמן, אונז האבן געלערנט אין די משנה, שאם שייר בשדה בית תש בית תשעה קבין, טאמער האט מען איבערגע דער מוכר האט איבערגעלאזט אין די פעלד נײַן קב, גייט דער לוקח צוריק געבן די עקסטרע קרקע. ווייל לכאורה איז משמע, דאס גייט אלעמאל זיין די שיעור, לאו דזבין ליה כוריים צו איז דעם פסק נישט ביי א פאל ווען מען האט פארקויפט צוויי כור, אין other words, קודם האט מען געלערנט ווען מען האט גערעדט וועגן איין כור, איז די percentage איז אזוי ווי מען האט געשמועסט, אבער דא לכאורה איז משמע it's always across the board, אפילו ווען מען האט פארקויפט צוויי כור, נאר ביי צוויי כור קרקע איז נײַן קב ווייניגער ווי א פערטל קב פער סאה. מיט דעם אלעם זאגט די משנה, דער לוקח דארף צוריק געבן די עקסטרע קרקע, נישט אזוי ווי ר' נחמן האט געזאגט אז דער לוקח וואלט זוכה געווען אין דער קרקע אויף בכל אופן. זאגט די גמרא לא, ניין, די משנה רעדט נישט אויף אזא אופן, נאר וואס דען דזבין ליה כור, די משנה רעדט זיך ווען ער האט פארקויפט דווקא אויף א כור, exactly א כור, אויף אזא פאל איז נײַן קב מער פון א פערטל קב פער סאה, און ממילא פאר דעם איז די לוקח נישט זוכה אין די עקסטרע קרקע, היות ס'איז מער פון די שיעור אויף one twenty fourth, ממילא איז נישט included אין די מכירה, ווייל נײַן קב איז א חשוב'ע שטח פאר זיך אליינס, גייט מען צווינגען דעם מוכר זאל עס נעמען בחזרה, ער זאל עס צוריק נעמען. זאגט רבא איך וועל דיר פרעגן נאך א קשיא, אונז האבן געלערנט אין די משנה, ובגינה בית חצי קב, ביי מ'רעדט וועגן א גארטן ווי מ'פלאנצט איין vegetables, אפילו א האלבע קב דארף מען אויך צוריק געבן די קרקע, און די הסבר לכאורה אויף דעם איז געווען, האבן שוין געשמועסט ווייל מ'זעט plenty מענטשן אין ברוקלין זיי האבן א ד' על ד' literally פיר טפחים אויף פיר טפחים, מ'קען דארטן איינפלאנצן tomatoes whatever it should be, people do it ביי א גארטן איז א חשוב'ע שטיקל אפילו אסאך ווייניגער, ווייל לכאורה לאו דזבין ליה סאתים גייט מען דאן נישט זאגן אז די פסק איז געזאגט געווארן אפילו ווען מ'האט פארקויפט א גארטן וואס האט צוויי סאה, נאר ביי צוויי סאה קרקע איז די עקסטרע האלבע קב איז נישט א פערטל קב פער סאה וואס מ'האט פארקויפט, און מיט איהם אלעם זאגט די משנה, די לוקח דארף עס צוריק געבן, even though ס'איז נישט מער ווי א פערטל קב פער סאה. נאר אזוי ווי מ'האט געשמועסט אויבן אז אפילו א האלבע קב וואס איז נאך אלץ אין די שיעור אויף one twenty fourth, איין twenty איין פיר און צוואנציגסטל, אויב די מכירה איז פון צוויי סאה, אויב איז די פערטל קב בטל אין איין סאה, איז ביי צוויי פערטל קב, וואס צוויי פערטל equals א half א קב, וואלט זיכער געדארפט בטל ווערן ביי צוויי סאה. מיט דעם אלעם שטייט אין די משנה, ניין, ס'גייט צוריק צו די מוכר. לכאורה זעהן מיר אזוי ווי די שיטה פון רב הונא, אז ביי א גינה, היות א האלבע קב איז א דבר חשוב, איז ווערט עס נישט בטל מיט די מכירה קיינמאל נישט, again שווער אויף ר' נחמן. זאגט די גמרא לא, ס'רעדט זיך נישט אז מ'האט פארקויפט צוויי, נאר דזבין ליה סאה האט נאר פארקויפט איין סאה. אויף די פאל זאגט די משנה די לוקח דארף צוריק געבן anything פון א האלבע קב אדער מער, היות ס'קומט אן מער פון א פערטל קב פער סאה, און די שיעור איז א האלבע קב, דאס קען מען נאך נוצן פאר א גינה ס'איז א דבר חשוב, ממילא איז מען נישט מוותר. וכדברי רבי עקיבא אזוי ווי רבי רבי פרעגט זאגט די גמרא יעצט זאגט רבא ווייטער איך וועל דיר פרעגן נאך א קשיא צום לערנען די משנה, וכדברי רבי עקיבא בית רובע ביי א פערטל קב, היות ס'איז א מקום חשוב פאר זיך אליינס, די מוכר גייט גארנישט פארלירן if we're gonna return it, ממילא דארף ער עס צוריק געבן. נאר לכאורה מאי לאו דזבין ליה סאה, לכאורה איז דער פסק נישט געזאגט געווארן אפילו ביי א פאל ווי ער האט פארקויפט די גארטן און די גארטן size איז געווען א סאה, אויב אזוי גייט אויסקומען אז א פערטל קב against די סאה איז one twenty fourth וואס בדרך כלל וואלט עס געדארפט בטל ווערן. מיט דעם אלעם שטייט היות לויט רבי עקיבא איז די שיעור חשוב ווערט נישט בטל ווערט נישט בטל אין קיין שום מכירה אזוי ווי רב הונא האט געזאגט האבן מיר ווייטער א קשיא אויף ר' נחמן, זאגט די גמרא לא, ניין מען רעדט נישט אויף אזא פאל ווען מען פארקויפט א גאנצע סאה, נאר דזבין ליה חצי סאה, ער האט פארקויפט די גינה א פיצי שטיקעלע פון א האלבע סאה, אויף אזא פאל איז א פערטל קב איז מער פון די שיעור מחילה, און ממילא לויט ר' נחמן גייט ער אויך דארפן צוריק געבן די שיעור צו די מוכר. now להלכה למעשה פסק'נט דער רשב"ם אזוי ווי ר' נחמן אז די שיעור מחילה איז one twenty fourth, און טאמער האט ער פארקויפט 24 טויזנט מייל איז ער מוותר אויף טויזנט מייל. it's always one twenty fourth no matter how big it is. so בשעת לערנען האב איך די number sounded pretty big און I was wondering is there such a מציאות אויף 24 טויזנט miles? בין איך אויפגעקומען מיט א נייע ווארט, I coined it, it's mine, it's copyrighted, גוגלתי. איך האב עס געגוגלט, גוגלתי, טאמער איז דא א פלאץ אויף די וועלט פון 24 טויזנט מייל, קומט אויס אזוי, if you go around the world by the equator which איז די ברייטסטע פלאץ פון די וועלט, דו פליסט א total circle, it's 24,901 miles. so you need a large gas tank, but it's possible, but ס'איז נישט אלץ קרקע, דארפסט רעכענען די וואסער מיט דעם, די total flying location איז 24,901. land איז א דריטל דאכט זיך מיר. מיין די land mass versus water, I think, I think איז א third, אבער קענסט גוגלתי. איך רעד וועגן אויב דו וואלסט געפארן וואלסט געווען ווייניגער געפליען, right? אסאך ווייניגער קרקע. יא, ניין, סתם, די גאנצע, אז אלעס וואלט מער ערד, וואלט עס געווען ווייניגער 24. פארוואס? ווייל ביסט העכער? יא, okay. יא, okay. זייער גוט. באבוב'ע education does pay out after all. ווי איז געווען? יא, ני? שיינער סקויל? Here we go. Yes, business. Let's go. Do do this. Go ahead. He's a pilot. He's a pilot. נו, פרעג שוין. Okay. Now, די משנה איז קלאר געווארן, ווען די קרקע, די עקסטרע קרקע איז א שיעור וואס מען קען עפעס טון דערמיט, האט נישט דער מוכר די right צו צווינגען די לוקח עס צו קויפן, נאר דער לוקח קען עס צוריקגעבן ווייל ער קען אים זאגן, דו פארלירסט גארנישט. זאגט די משנה ווייטער, דער שיעור change ט זיך based on די השתמשות אויף די piece of קרקע. למשל, א שיעור תבואה דארף זיין 9 קב ס'זאל הייסן א חשוב'ע פעלד. א garden האבן מיר געשמועסט אפילו א האלבע קב. א האלבע קב איז איין אכצנטל פון א די size פון א פעלד. ווייל א האלב פון 9, ווייל דא רעדט מען וועגן א האלבע ביי א גארטן און 9 ביי א פעלד איז 1/18. פאר ירקות קען מען איינפלאנצן אויף גאר א קליינע פעלד. אדער לויט רבי עקיבא איז די שיעור געווען א פערטל קב. ווייל די גמרא גייט דן זיין ביי די קרקע that changes the status of the קרקע, די השתמשות פון די קרקע change ט זיך for technical reasons. בעי רב אשי, אויב אנהייב האט מען פארקויפט די קרקע אלס שדה, א פעלד פון תבואה, ונעשית גינה, it changed the status of the פעלד, האט זיך יעצט גע change ט, די מציאות האט זיך געטוישט. אדער פארקערט, גינה בשעת די sale איז עס געווען א גארטן, ונעשית שדה איז יעצט געווארן א פעלד פון תבואה, מאי, וואס גייט זיין די number וואס מען דארף צוריקגעבן אדער נישט? So דער רשב"ם לערנט, למשל, אויב ס'איז געווען א פארפלייצונג, און ס'איז יעצט געווען א גרויסע פעלד פון תבואה, יעצט נאכדעם וואס די וואסער settled in, און ס'איז געבליבן דארטן א pond, ס'איז געבליבן דארטן א lake, קען מען עס נאך נוצן פאר א garden. אדער פארקערט, ס'איז געווען א טרוקעניש, און ס'איז יעצט געווארן א גרעסערע פעלד. וואס, וויאזוי גייט מען אנקוקן די קרקע? Rabbi Borenstein האט געוואלט לערנען א אנדערע פשט, די zoning laws changed. ביז יעצט האט מען עס געקענט נוצן פאר א one family house, און now became א apartment building, קען, אדער דא אין מאנסי, פון א קליין לעכל קען מען מאכן 18 דירות. זאגט די גמרא, זיי קענען נישט deal ן דערמיט. תיקו. ווען איז דאס געשען אבער? און ווען מ'האט גע sign ט די קאנטראקט, ביז מ'האט באמערקט אז ס'איז אביסל גרעסער געווארן. תיקו, מ'בלייבט ביי די שאלה. תנא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא. אם היה סמוך לשדהו, אויב די פעלד וואס מ'האט פארקויפט איז געווען נאנט צו א צווייטע property פון די מוכר. So די מוכר האט פארקויפט פעלד B, לעבן דעם האט ער א צווייטע property פעלד A. איז אפילו כל שהוא, אפילו אויב ס'איז א פיצעלי שטיקעלע קרקע, מחזיר לו קרקע קען עס אים צוריק געבן און גייט נישט צווינגען די buyer צו בלייבן מיט די קרקע. פארוואס? וואס איז די פראבלעם פון די קליינע שטיקלעך פעלד? ווייל איך קען גארנישט טון דערמיט. אבער אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, ווען דו combine סט די point one of acre צו די acre וואס איז לעבן דעם, you're not losing anything, די גאנצע reason איז ווייל דו פארלירסט. אויף אזא אופן פארלירסטו נישט, אויב אזוי גייט מען צווינגען די מוכר עס צוריקצונעמען. בעי רב אשי, וואס וועט זיין בור מהו שתפסיק צווישן די גרויסע property וואס דער מוכר האט און די נייע over property that we by mistake gave to the לוקח, איז דא א קליין לעכל אינצווישן, הייסט עס נאך connected צו די גרויסע property און מ'גייט אים צווינגען עס צוריקצונעמען אדער נישט? How about אמת המים מהו שתפסיק, א riverway, א waterway, א קליינע waterway, גייט דאס הייסן א הפסק? טאמער גייסט זאגן דאס נישט, how about דרך הרבים מהו שתפסיק, דער רשב"ם זאגט גלייך, מ'קען נישט דא רעדן וועגן א real רשות הרבים, רשות הרבים איז זיכער מפסיק. נאר מ'רעדט פון א property וואס איז אזוי גרויס מענטשן walk ן דורך, אבער נישט 600,000 מענטשן walk ן אדורך. Now how about ריכבא דדיקלא, א ממש א stack of טייטל ביימער, מ'קען ממש נישט אדורך walk ן, אבער ס'איז פירות ביימער, מאי וואס וועט דעמאלס זיין שתפסיק, גייט עס הייסן א הפסק אדער נישט? זאגט די גמרא תיקו מ'בלייבט ווייטער ביי די שאלה. געשטאנען אין די משנה, ולא את הרובע בלבד מחזיר לו, דער לוקח נישט נאר געבט צוריק די עקסטרע פערטל מער פון די עקסטרע, אלא כל המותר whatever he got extra אפילו ווייניגער פון די שיעור וואס מען וואלט געקענט return ען, איינמאל ער גייט above גייט מען אים שוין צווינגען צוריק צו קען ער שוין צוריק געבן אלעס. זאגט די גמרא לכאורה כלפי ליה, די לשון פון די משנה שטימט נישט, ס'איז מסתבר מער פארקערט, דער לוקח דארף צוריק געבן די עקסטרע קרקע מער פון די קב, מער ווי וויפיל ער דארף צוריקגעבן די פערטל קב. וואס איז די גרעסערע חידוש אז ער גייט קענען צוריקגעבן די קליינע ביסל וואס ער וואס סתם אזוי וואלט מען מוותר געווען? זאגט ער אזא גרוי דו געסט צוריק די גרויסע קענסטו שוין צוריקגעבן די קליינע ביסל. So די לשון לכאורה וואלט געדארפט זיין פארקערט. זאגט די גמרא תנא רבין בר רב נחמן. מ'דארף טאקע adjust ן די לשון, לא את המותר, נישט נאר די פערטל קב צו א סאה בלבד מחזיר לו, דא געט ער צוריק צו די מוכר, אלא את כל הרבעין כולן, אלע extras גייט מען קענען צוריק געבן, גייט מען adjust ן די לשון, on that note, sorry for the short שיעור, and have a wonderful evening.